Hello, hello. Ne thei nai ma? Thei na lo i. Ei thei na lo i. Tami pen Melbourne pana VIP a thu special ang haw buat hi, kum 10 cin lungdam kona ang haw pa, ang haw hi. Tana Melbourne te om hi, tana palian. Tana. Oh. Tana Melbourne te an pio. Bang cha. Tami simau pe bo ya. Unia tana. Cemui nai, cemui nai, nebu, nebu. Nang ke. Na pe pe. Tui chong tampi ki ngan o ya yo. Ina, ina. Kipan pan na wei, kipan pan na wei. Na si. Tana. Pusuan ang kipei na le pen. Vawh ngang te ma le ma kithun ziau ye. Kipei nuam mawhmawh lo ang kipei bel le pen hi le. Set thun sang a sen sang zaw ye. Na si. Lungdam ei tana. John Thawng te. Lungdam huai mahmah ei tamte pen. Tha. Bang hun bang hun. Thai pi tamte in kuan om ei. Thupi mahmah ei. Bel pui. Na si. Tami yong MBC pawlpi kusa ang pe ye. Na se luo. Na se, na se. Ok, Melbourne nganu te, kino set vai, kino set nai lo. Amen, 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 amen. Amen. Upa, upa. Upa. Mong dana usen, usen nanin. Ok, ok. Melbourne nganu te yong. Motor tawh gimgim ang pei vot uh hi. Ha, vanleng motor tawh lo hi. Oh. Vanleng hi, ok. Nana sabu mu hom hi. Na si, na si, Topa, Topa tawh kum 10 cinna kipawi kibawl hi. Tuni April 18 ni hi, April 18 ni. Adelaide Zo pawlpite kum 10 cin lungdam kohna hi. Tami munah ang kihal mi vannuai tungah lungdamna ang ko ngei. Bangbang hileh pawi sungah tha le ngal, sum le pai tawh ang kihal pawlpi mi mah khat ci tungah zong lungdamna ang ko ngei. Tua banah USA gamah a om ahi Pa Cin Khan Pau te innkuan panin zong tami kum 10 cin lungdam ko nadingin la ngaih mahmah khat ei phuapih ahih manin amate innkuan tungah lungdam i ko uh hi. Tua banah Malaysia a om tu laitak Phaitu mi ahi Pau Sut, Pa Pau Sian Sut tung pansa in zong la, tami pawi kum 10 cin nadingin la ngaih mahmah khat zong ei phuapih ahih manin amate innkuan tungah zong gen zawh loh lungdamna kang ko hi. Tua ciang zong tam sungah Adelaide a om community pan ahi zongin, pawlpi pan hi zongin, nei lungdampihna uh, nei noppihnate uh tam panin gen zawh loh lungdamna ang ko ngei. Tua hi ciang le ang tung ding mai kumte ah zong tua danin tha i kipiah zawh nading zong mimal khat ciat Topa Pasian thupha i pia ciat ta hen. Tua banah tam sungah tami pawi ang leng ang senpi thei nading ei vaihawmpi Sapu Muh Lang pansa in Pa Hau Pute a khuaih ci ziau vai ei. Inin Pa Hau Pu, Pa Kap No, Pa Kap Meng, Pa Pieng ci danin a tuamtuamin panmun Sapu Muh Lam tawh kisai tavuan kipia a, tua ciang le gangawna tawh kisai zong ei kizui in kisem tonin a hamsa ding khat zong baih hi manin tua mi zong lungdamna ang ko ngei. Hi, tana Adelaide khuapi sunga om Zotu Zotate a koima poh, koima deidan ci om lo a lungdam kona kibawl hi. Na se tam hi ong. Laisian a ngah le a mel kimu na oi. Laisian a ngah le a mel kimu na oi. Ci dan hi, ci dan hi, nuam mahmah ei, nuam mahmah ei, khuahun zong nuam ei. Topa thupha tahtah hi ei, a beisa kal khat kal nihte gua tang zu a zu i tama le tuni khuahun ko sese in Topa nasepna hi ei, Topa tungah lungdam i ko hi. Lungdam huai ei, an ei nehpih ei, tui le tuisi le an ei nehpih ei, an kua ei inpih ei, mi vannuai tungah lungdamna ang ko ngei. Ama sawl zia mete tui bo ya. I ci bawl, i ci bawl. A ci ciang a. Mete ang tui bo ei. Pen, innte Mangkam pawlpi pawl hi. Laibawl kawmpu min man kizai thei ma? Kizai thei si aw. Zai thei si aw. Video le, video be le senpi ven. Lai i. A tami lai bo ca, man kizai thei lo so ven. Sialal tampipi neu. Kei, no. Kei Sapu Muh pa lo. No tawm pei lua. Se Pau Liante bawl dong. Nidang ciang kikum khawm vai. Tamten. Melbourne. Melbourne. Melbourne ZBC. Melbourne ZBC a bawl a lui pa ya. Bawl pa. Tangval na sa khau le on hau sa kol dap bo ko. A nu bu ba za lo. Keima tawh Melbourne a kiphuak ka tel mahmah. Melbaw sakhum uh, muan pen pau, muan kim ye. Melbaw upa pa, ya, Melbaw ZBCM, Mualpi upa pa, Ngangno. Hin. Na, Lian Kham Suan Lian, Melbaw ZBCM pana ang pei teng i aw. Na, Pa Hau Ni, i aw, Khangno ZBCM pan. Tangval Caw Caw, i aw, Kon San Sil pen. Sangkam pa ye, sangkam pa. Sangkam pa, tana. Tai thul ne, tai thul tui mi khaw kua. Tangval lai ye, be tum ten. Ka dei uh le kei kung ah. Caw na siam bo. A dei ten na kuan teng na ding bu i aw, Zo dei innkuan. Zo dei innkuan ka ruk pansa. Na caw nya thei, na contact thei bu. Na Zo dei innkuan. Hin awng tuai siam mahmah tana. ZBCM a awng tuai siam pen a ka muan pen pen na. Ye, tun ne ta Melbaw pansa ang pei tana. Pawlpi upa teng kum 10 cin i a tana Australia gam Adelaide khua ZBC Zo Baptist Church pawlpi kum 10 cinna ah pawlpi Adelaide Melbaw pansa ang pei upa teng tana. Nte pa pawlpi kem sia pa sia mangpi ina kikhawlpina hi e. Ok. Tuni Melbaw pana ZBC upa teng khawlpina hi. Camera pen nga ka om ni le moi. Nga om lo pha maw. Tana eno. A luang a ba. A bia pia om la. Yeu. Na phet sun camera kici te ye. Na phet sun camera kici to ta. Tana ei ma la do yo. Mana i ma ya te la. A bia pia do yeu la. Na phet sun camera kici to ye. Video ho sai nuam le gen te nan tun. Police ho bang te a senpi la i a. Ei ma la po ziau. Ei ma la kisai hi ziau. iPhone. Na pen. Man sa le tadan ma om. Tadan lang tampa de de na le khin thei hiam. Ila lo. Man sa do le. Man sa.